Evo ljudi, mi se penjemo na Žbevnicu preko planinskog doma. Ovo je malo strmija varijanta, ono je malo spremnije. Ovo mi je ljepši pogled s ove strane kad se penješ. Tako da, ovo je drugi put. Pređeno je. Evo, ona se viče na toja, jer to već zna put i ide ko ratrak gore. Ko pravi pas. Evo polako dolazimo do jednog dijela gdje je jako lijep pogled. Evo pogledajte ovo. Znači, nevjerovatno. Ovaj dio malo drveće smeta, ali inače ovo će da se popenje još malo gore. Evo, znači, milina, ovo vrijedi, Evo je vučka tamo. Evo. Iz Poreča dođeš popodne popit malo vode.